Yián buzí aiccí, nottún buzí aiccí de, Aicá torot, Baluháli Aicá torot mazé dhaibel táki, Anuar mazé andár mazé. Andár mazé táki añí yá Soilsúrate aiccí. Soilsúra baade añáre ítar Enatulla loi, Enatulla loi, Sinu loi, fuggá ítar añáre dóri felaiyé, ar usur fuain tuain hodún loiyóre. Dóri felaiyóre añáre bicí beijjoti goijjé, beijjoti gorí añátte thiañ 1,60,000 thiañ furo hoi giya goijjé, dabi goijjé, añí 45,000 thiañ, 60,000 thiañ de felaiyé, 60,000 thiañ de fela baade 45,000 thiañ hítara giya goijjé, untú haça goijjé, ar 15,000 thiañ Enatullaye fulisolla furo hoi thiañ híba loiyé, 15,000 thiañ. Loi baade añáre yala ar uggúa 1 lak thiañ diya foredde híba, e mace mane hámaka diya fore 1 lak thiañ. Añí honó maiyafua di de, yá 2 bosór age di de baade, ókkol 2 bosór age di baade, maiyafua sair fañs mac girisí goi de, ítara kene, kene, añí hoi no zani, ítara no banor baade maiyafua dai goi, maiyafua dai, añí de yá notun aiccí, añáre loi ítara bicí beijjoti goi, zai zulum gori, añáttu yá ibá gunar ibá loibálla, ítara giya gori diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián óilde Muhammod Zokoriya de, bafor nam Abdul Korim, e 21-ot. Te añáre Abdul Zokoriyar mamala ekkán loiyóre, añáre ziyól hára bái, ziyól hára bái baade, éçe 50,000 thiañ giyé zabin dóijje, zabin dóri baade, Enatulla thiañ 10,000 loiyóre hábala. Ó baade ókkol añí thiañ hottún diyum, añí zibon bór hottún di no faijjum baade, añí tuáñrare bisar gán didde, ó baade tuáñra añár bisar gán hók baá goró. Bibolla hoór Enatullaye mor góttu 10,000 loiyóre, e fowáttu loiyóre, hábala ede diya. Tuáñrare bisar gán didde, ó baade añár bisar gán hók baá goró, añí bicí giyan ói nai de moijjé. Hén mazé Enatullaye loiyóre, bibolla hoór hén mazé Enatullaye loiyóre, hábala ede 10,000 thiañ. Ekkán insáf dilam hén mazé Enatulla héçe. Insáf fana mane mottún 1,10,000 thiañ hagos no óiye, more thiañ diyé de 75,000. Insáf fan dibar sótte 10,000 thiañ dilum, yar age uggúa hábala 18,000 thiañ mottú óite. Te insáf fan mane 18,000 thiañ, 1,10,000 thiañ mare, thiañ diyé de 75,000, ar thiañ bái ita hábala mottú. Te mor mala bái sarasari gorí félai óite. Sarasari gorí baade yá abbar fua bái ódor gór goillé, mui insáf fan goittó homodde no goré. Te mui tuáñrar hañsé bisar gán domor, mor bisar gán ki tuáñra gorí do. Mui 1,10,000 thiañ hagos no óiye, 1,10,000 mare thiañ diyé de 75,000, ar thiañ bái lafale mottú. Insáf fan dibar sómot mare 10,000 diyé. Te dibar sómot mare mor thiañ bái dóre hodún doma disi gorí ar mor diye bái zindigi gán borbad dibar lagite. Ítar mikká de bou aini diye, more siyasi to daito no de, fuliso to daito no de, honikka daito no de. Mor insáf fan tuáñra diyon de, tuáñra gorí bái diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí KNW head mazi Muhammad Enayetullah. Toi ARO commander Moulovi Muhammad Shah 10-20 zon fuain façaiyóre añáre bicí mairdór goijjé, añár bafore, añár duwá sóñço bái asé ítarare bicí mairdór goijjé. Moulovi Muhammad Shah añáre bicí bout deri asé, ítar gurufot dukká hoódde. Añí uthí giyé de híyan loi bóli tar fisali bicí fuain lagai diyé. Añár sóñço báiyain rastat niyoli no fare, hítarare maitto za, galali goré hánnassún. Toi híyan loi bóli hítara aijja añár sóñço bái ókkole tarár loi matamati óirar. Hítara añár górot ai Camp 9-or, Moulovi Muhammad Shah façaiyé de Camp 9-or ARO zimmadar Yunus, Camp 9-or ARO zimmadar Faruk, Sóñço Toki, Camp 9-or, añárar AW Ershadullah hoiyar uggúa fua ARO fua, ar uggúa añárar AW ARO fua, Abdul Shukkur, Gúcor Mazir fua Abdul Shukkur, tarfore ARO zimmadar, Camp AW 19-or Amanullah, Aminullah, tarfore añárar 20-r AW, 20-r Muhammad Khan, tarfore ítara aró 8-10 zon aiccé, total 20 zon aiccé. Añáre bicí, tarfore 80-r Foyes Salemma, foila Foyes Salemma, fuain sair fañs zon loi aiccé, tarfore Moulovi Muhammad Shah tara, Mastor Faruk, giya duru Moulovi Muhammad Shah tara, Camp 9-or Faruk tara, Inusa tara aiyóre añáre bicí mairdór goijjé, Inusa ítare dór, ítare lage de, aiyóre fúañti, aiyóre añáre bicí mairdór goijjé, añár 30,000 tikka, uggúa Oppo mobile loi giyé goi, añár beçiró maijjé, añár uggúa gura 2 bosór zader fua asé, íbaró bicí maijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.